Ratusan pecinta burung berkumpul menenteng sarang yang tertutup kain mencolok. Kicauan burung murai beraneka jenis mencuit bersautan. Ya, inilah perlombaan burung berkicau dan pameran burung Piala Gubernur Banten tahun 2016 yang digelar sebagai rangkaian HUT Provinsi Banten yang ke-16, Minggu 25 September 2016. Acara ini diikuti oleh pecinta burung dari berbagai daerah seperti Solo, Purwokerto, Lampung, Bandung, hingga Medan. Perlombaan tersebut juga dihadiri Gubernur Provinsi Banten Rano Karno dan Sekretaris Daerah Provinsi Banten Ranta Soeharta. Gubernur Banten Rano Karno berharap lomba burung kicau mampu menciptakan suasana persaudaraan dan kebersamaan antar para kicau mania yang semakin kental. Selain mempererat tali silaturahmi para kicau mania, lomba ini juga merupakan salah satu upaya untuk mengembangkan satwa burung di tanah air yang kini mulai terancam punah. Pengembangan burung eksesnya sangat luar biasa pada masyarakat, sebab mampu menopang perputaran roda ekonomi yang pada akhirnya akan meningkatkan perekonomian bagi rakyat kecil. Melalui kegiatan usaha kecil seperti usaha pembuatan sangkar burung, aksesoris sangkar burung, dan makanan burung.